Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вӑл тӑватӑ хут аманнӑ. Унта паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна орден-медальпе чысланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ҫав хушӑрах сӑвӑсемпе поэмӑсем, повеҫсемпе калавсем ҫырнӑ. Сӑмахӑм чӑваш халӑх поэчӗ Александр Алкай пирки. Унӑн 100 ҫулхи юбилейне халалласа Чӑваш наци библиотеки электронлӑ курав хатӗрленӗ. Ҫапла майпа халӗ кӑмӑл тӑвакансем поэтӑн пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлпе тӗплӗнрех паллашма пултараҫҫӗ. Чӑвашсен паллӑ поэчӗ Александр Алга тӑван литература анинче ырми-канми ӗҫлесе тарӑн йӗр хӑварнӑ. Шӑп пӗр ӗмӗр каялла Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Чӑваш поэзийӗн классикӗ Ҫеҫпӗл Мишши пултарулӑхне тӗпчесе халӑхра сарассишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Сӑвӑ ҫырма та унранах вӗреннӗ. 1935 ҫулта хӑйӗн пӗрремӗш паллӑ произведенине «Шыв арманӗ» легендине, каярахпа унпа усӑ курса чӑвашсен пӗрремӗш оперин либреттине ҫырнӑ. Вырӑс ҫыравҫисен ӗҫӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Учитель профессине алла илнӗ хыҫҫӑн шкул ачисене, студентсене вӗрентнӗ. 1939 ҫулта ҫара кайнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн чылай орден-медале тивӗҫнӗ. Литература ӗҫӗнчи ҫитӗнӗвӗсемшӗн те ӑна пысӑк наградӑсем парса чысланӑ. Александр Алга ҫинчен ҫырнӑ паха материалсем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшне тӑватӑ пайран тӑракан Тӑван ен юрӑҫи ятлӑ электронлӑ курава кӗртнӗ. Ӑна наци библиотеки хатӗрленӗ. Ялти учительсем те уроксем ирттернӗ чухне хулара та студентсем те усӑ курма пултараҫҫӗ паллах ҫак дискпа. Кунта пӗтӗмлетсе ҫак унӑн пултарулӑхне тишкерсе, унӑн еткерне тишкерсе пӗтӗмлетсе тунӑ ӗҫ. Кун пек ӗҫе, паллах, пӗччен тума ҫук. Ҫапах тав туса хӑварасшӑн пире пулӑшнӑшӑн истори архивне, хальхи патшалӑх истори архивне, вӗсем патӗнчи документсем те ҫак диска паллах пуянлатма пулӑшрӗҫ вӗсем. Литература музейӗ пире хӑйне евӗрлӗ уникаллӑ, ниҫта ҫук документсем тупса пачӗ. Вӗсен ӗмӗлкисем те ҫак диска кӗчӗҫ паллах. Пирӗн электронный курав тӑватӑ пайран тӑрать. Электронный курава эпир хамӑр сайтсене лартатпӑр, библиотекӑн сайчӗ, унта лартатпӑр и тата туянма та пулать. Тутарстан Республикинчен пурӗ тӑватӑ чӑваш халӑх поэчӗ Николай Полорусов-Шелепи, Петӗр Хусанкай, Александр Алга тата Порфирий Афанасьев тухнӑ. Порфирий Васильевич ентешӗсен сӑввисене яланах мӑнаҫланса вуланӑ, хӑй те вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшнӑ. Александр Егоровича вӑл лайӑх астӑвать. Вӑл пур енлӗ талант. Вӑл тата ҫав вӑхӑтрах вот вӗрентӳҫӗ. Вӑл эпир пурте унӑн вӗренекенӗсем, хальхи поэтсем, хальхи халӑх поэчӗсем, Сементер сӑмахран, Юрий Айташ тата ыттисем. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк вӑй хунӑ ҫак литературӑна, хамӑрӑн чӑваш литературине ҫӗклес, ӑна ытти халӑхсем хушшинче сарас енӗпе питӗ пысӑк ӗҫ туса пынӑ. Александр Алга 36 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Апла пулин те унӑн произведенийӗсем пире халӗ те хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑван литературӑн ылтӑн ҫӳпҫине ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.